Шӗкӗр хуламӑрӑн историйӗ пуян та кӑткӑс. Унӑн кун-ҫулӗпе, аталанӑвӗпе, культурипе тата йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ палӑксем сахал мар пирӗн тӑрӑхра. Вӗсемпе халӑха ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевпе хула влаҫӗ Шупашкар чӗри тата Нарспи халапӗсем ятпа ҫул ҫӳрев йӗркелерӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Константин Иванов поэзийӗн тӗнчипе ҫывӑхрах паллашрӗ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Пичӗ, куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек. Икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура шӑрҫа пек. Йӑванаҫҫӗ хыҫалта ҫивӗт веҫӗ кӑтрисем. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатать тинкисем. Нарспи чӑваш литературинчи чи паллӑ та ҫутӑ сӑнарсенчен пӗри. Сӑн-сӑпачӗпе те, кӑмӑлӗпе те илемлӗ хӗр пӗр хӑрамасӑр хӑй юратӑвӗшӗн, телейӗшӗн кӗрешнӗ. Анчах темӗнле тӑрӑшсан та мулпа пусмӑр вӑй илнӗ тӗнчере телей курма йывӑртарах. Нарспи ҫакна ӑнланнӑ пулин те алӑ усман, мӗншӗн тесен хӑй пурнӑҫне вӑл хӑйпе пӗр кӑмӑллӑ, пӗр шухӑш-ӗмӗтлӗ ҫынпа мӑшӑрлӑ пулса пӗр-пӗрне хисеплесе ырӑ та тату пурӑнассинче курнӑ. Пуянлӑхшӑн пӗрре те хапсӑнман. Ҫакна ҫулҫӳреве хутшӑннӑ ҫынсем те палӑртрӗҫ. Константин Ивановӑн кашни сӑмахӗ илемлӗ, уҫӑ, вырӑнлӑ пулнине, сӑвӑ йӗркисем чуна ҫӳҫентерсе чӗрене хумхантарса палӑртнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлама шанчӑк парса хавхалантарнине асӑнчӗҫ. Нарспипе республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионтан ҫитнӗ хӑнасем те кӑсӑкланчӗҫ. Нарспи халапӗсем проект мана питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн пек экскурсисем ытларах йӗркелемелле тесе шутлатӑп. Атӑл хӗрри халӑх чылай пухӑннӑран кӗрлесе, шавласа ҫеҫ тӑчӗ. Тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт пулмарӗ. Хулан кун-ҫулӗпе тата аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ вырӑнсемпе иртнӗ шӑматкун ҫитмӗле яхӑн ҫын паллашрӗ. Экскурсисене малашне ытларах йӗркелеме, ҫулҫӳреве ачасемпе ҫамрӑксене те явӑҫтарма шутлаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.